Eǧǧ-iyi, rnu-yi-d ccrab, tixer-iyi. La Kabylie tɣab, teǧǧa-yi, rnu-yi-d ccrab, tixer-iyi. Qqleɣ d asekran f lǧal-nwen, medden yakk ẓran acu txeddmem. Qqleɣ d asekran, Ḥmed Uyeḥya, f lǧal-nwen, medden yakk ẓran acu txeddmem. Qqleɣ d asekran, Ɛmara Ben Yunes, f lǧal-nwen, medden yakk ẓran acu txeddmem. Qqleɣ d asekran, Ḥmed Uyeḥya, f lǧal-nwen, medden yakk ẓran acu tettakrem. Qqleɣ d asekran, f lǧal-nwen, medden yakk ẓran acḥal tukrem. Rnu-yi-d ccrab, tixer-iyi, tafat-iw tɣab, teǧǧa-yi, rnu-yi-d ccrab, tixer-iyi. Qqleɣ d asekran f lǧal-nwen, medden yakk ẓran acḥal tettakrem. Qqleɣ d asekran, a ddin Ṛebbi-nwen, ccix lǧameɛ. Medden yakk ẓran acu txeddmem. Qqleɣ d asekran, a Butefliqa d Saɛid d Ḥeddad, acu tettakrem. Medden yakk ẓran acu txeddmem. Qqleɣ d asekran ɣef lǧal-nwen, a Bedwi. Axxam iqewqawen. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. A Ḥmed Aberkan, azul akk i yimesriden-nneɣ, azul i wid i d-ismeḥsisen, azul d aḥmayan. Ferḥeɣ aṭas, aṭas, aṭas. Ffɣen-d ass-agi, ass-agi ffɣen-d warẓaẓen. A Ḥmed, ur ttprovoki ara, ad k-xedmen rruqya, teẓriḍ, leǧnun ad k-rwin, a Ḥmed Aberkan, qqim tranquille. Ass-agi ffɣen-d warẓaẓen. Ffɣen-d wuccanen. Ur twalam ara uccanen? Wali kan, llan wakraren. Même akraren ffɣen-d. Les moutards, les moutards. Ffɣen-d les moutards. Ffɣen-d les moutards. Ffɣen-d warẓaẓen. Ffɣen-d wuccanen. معاك يا الشعب، معاك يا الشعب. C'est incroyable. C'est incroyable. Wala ar d-ffɣen. Ffɣen-d izerman. D acu ttfiqin-asen? Mmi-s n Naɛima Ṣaleḥi. Faqen-as. Abuǧerra Sulṭani. Faqen-as. Akk widak-nni, ah. Izerman, ah. Ah. Les islamistes, d izerman. D lafuṭ-nneɣ. D nekkni i d-yerran ar uqelmun. Asmi ten-yenɣa usemmiḍ. Umbeɛd mi ḥman deg uqelmun-nni-nneɣ ubernus, xelqen-aɣ! Ffɣen-aɣ akka! La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah! La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah! La ilaha, ḥreq ddin yemma-k ay aqbayli, ma kečč d lɛebd. Ttarran medden azrem ar uqelmun, ya. Ɛni ixneq-ik tura? Ixneq-ik! Ur zmireḍ ara même pas ad tnefseḍ. Soit ma teddiḍ-d akka DS, truḥeḍ deg-sent, ma tenṭeqeḍ ɣef teqbaylit, truḥeḍ deg-sent. Ttarran medden azrem ar uqelmun, ya, ay aqbayli. Ad k-id-ssaliɣ, a Tjennad, y a pas de problème. Aǧ ad nessali, d aṭas i yebɣan ad d-inin, ẓriɣ aṭas i ččuren wulawen-nsen msakit. Donc, merḥba yes-wen. Aberkan, Radio 60 akken i s-nsemma, u tettkemmil, tettkemmil alamma wwḍen 60 sna ɣef tmurt-agi, ara d-naf lehna, u ad d-naf timsal, yerna ttwalim. Ḥmed. Azul fell-ak, azul a Saɛid. Wala, ara aql-i ẓeḍ am tɣeddiwt. Oui, ça va. Awa, ça va, am tɣeddiwt, swaswa. Tessneḍ taɣeddiwt neɣ ala? Ah, cwiya, cwiya kan. A Dda Ḥmed, acu amek teqsiḍt-agi les imams? Atan ffɣen-d. Rẓaẓen. Ur d-ffiɣen ara. Ur d-ffiɣen ara les images. Ffɣen-d dayen, akk maṣin. Ffɣen-d. Oh, aya bien. Awa, ffɣen-d, ahan ffɣen-d i Bwira. Aya bien. Acu bɣan ad xedmen meɛna? Arẓaẓ, acu yebɣa urẓaẓ? Arẓaẓ, acu yebɣa? Ad yeqqes. Ad yeqqes. Ruqya. Ruqya, ad k-yeqqes ad temmteḍ. Ruqya, Ruqya i tlawin. Ruqya i tlawin. Acḥal ay sɛin ara les clients, d ami d-ffɣen. Acḥal ay sɛin ara les clients? Ulac, ulac. Tilawin ccɣel n Taḥya Lǧazair, dɣa dayen ččan times. Dɣa ffɣen-d ula d nutni. Taḥya Lǧazair. Ffɣen-d même les juges, ẓriɣ. Ah, ffɣen-d les juges. Ah, ffɣen-d les juges. Ffɣen-d les procureurs. Même les procureurs, les avocats. Ma ffɣen-d akk. Ah, même akraren ffɣen-d. Ur nehar ffɣen, wala akraren ffɣen. Iɣyal, iɣyal ffɣen. Iɣyal la ceṭṭḥen. Awa, iɣyal mazal, awa, mazal, iɣyal mazal. Ma ffɣen-d wakraren, wwin drapeau n Lezzayer, widak wala. Wa sernun drapeau la Palestine. Ah, sernun drapeau Palestine, u yerna ad k-id-yergem, ad k-yini, tu es un séparatiste. Wa kayen l'Algérie, c'est le seul pays qui a deux drapeaux. Mačči deux drapeaux nesɛa, nesɛa waḥed, ẓer acḥal. Nesɛa Palestine, nesɛa Amaziɣ, nesɛa le MAK, nesɛa Algérien, nesɛa la Turquie. Même la Turquie tettekki deg-neɣ tura. Nesɛa drapeau français. Akk nneɣ, akk nneɣ, akk. Nesɛa tukka a Dda Ḥma. Meɛruf. Ẓer a Dda Ḥma, ntabaɛ les vidéos. Nesɛa akk la preuve, la preuve. Asma, la preuve, nettfiti lɛid Laḍḥa n Waɛraben, ad nettfiti Yennayer Imaziɣen, ad nettfiti bonne année, ad nettfiti taɛacurt, taɛacurt mačči n Waɛraben, les Juifs. A Dda Ḥma, ntabaɛ les vidéos-inek sans pitié. Ntabaɛ les vidéos-inek sans pitié nekkni. Din Rebbi nekkni, iwacu-ten? Iwacu-ten iḥreq ddin imawlan? Amek a Dda Ḥmed? Wallah a sidi. Amek a Dda Ḥmed? Tafat-iw tɣab, tafat-iw tɣab, teǧǧa-yi, rnu-yi ccrab, tixer-iyi. Ɣas, ruḥ bac ad ddin cciṭan. Oh là là. Awa, iwala-ken-id Ḥmed Uḥya waqila ay atmaten. Awa, ilaq ad ten-id-rreɣ warrac-agi. Acu kan, ad ten-id-rreɣ akkagi. Ilaq ad d-uɣalen. Axaṭer d wigi d tamurt, nekkini tamurt. Wigi d tamurt. Azul fell-awen, a la Radio 60. Azul at jennad, anda ma tellam. Ma txuṣṣem kunwi di tqaɛet, ad tekfa ddunit. Ma xuṣṣen ṣḥab lhemri, ulac d acu yellan. Ah, ma akk la région-nni ma txuṣṣ, bla Rebbi dayen, ikfa lfilm. Wala ar tura, nebɣa yiwet n Kronenbourg. Ah, k-id-fkeɣ atta dagi, wala ar tella, wala ar tella yiwet, ma tebɣiḍ, y a pas de problème. Arju. Atta, atta yiwet da. Aql-aken d Kronenbourg i tekkateḍ. Atta yiwet da. La, ma ẓriɣ même pas ccrab-agi, anwa t-id-yewwi, yewwi-t-id yiwen umeddakel-iw, isem-is, ulac-it dinna. Isem-is Rus. Muḥ n Rus. Muḥ n Rus, wagi d Muḥ n Rus, 2016. Rran-iyi-d tagi, rran-iyi-d tagi, wellah, jamais walaɣ-tt akk i ddunit-iw, isem-is, dɣa akk acu tesɛiq, Scotch. Bairds, Scotch whisky. Ata tagi n Scotland, tagi. Ah, voilà, ta n Scotland. Rnan-iyi-d tagi. Vignoble. Wagi ḥemmleɣ-t wagi, Vignoble-agi ttaɣeɣ-t-id toujours. C'est un vin. Vignoble-nni, c'est un vin français. Français, wagi daɣ français. Safeḍ n ǧwayen, am Bordeaux. Ḥemmleɣ ad mélangiɣ. Ad ddmeɣ lkas, ad smiriɣ akk ciṭuḥ ciṭuḥ ar daxel. Bac ad d-afeɣ ṛṛay-iw, axaṭer iwɛer ciṭuḥ, ẓad ddewla-agi, icba Rebbi, c'est un cancer. Ma thelkeḍ lkanser, ad k-ttnadin akk ddwawi, ssiɛqa, ula nekk akkenni, tellement Ilaq ad tesyiḍ, ilaq ad tesyiḍ, voilà, akk les médicaments ttesyiɣ-ten, bac akken ad ḥluɣ ddewla-agi. L'alif daxel uqerruy-iw, l'alif, lhemza-nni akk, alif, lhemza, ta merbuṭa, ilaq ad ten-id-ssufɣeɣ. Awi-d ad neḥyu, awi-d ad neḥyu aɛraben, imir ad neḥyu ddewla-agi. Wallah. Wallah, akken. Ala, skud mazal-iten tabaɛen, قال الله، قال الرسول, qqaren Falesṭin مع فلسطين, bla Rebbi ma truḥ ddewla-yini. Acu ak-iniɣ, llan, xaṭer kellxen-aɣ, ma tecfiḍ, nekkini cfiɣ mliḥ, mliḥ les années 81, 82, 83. Asmi kmasin ttawin-aɣ-d Imaṣriyen, wwin-aɣ-d les Palestiniens, ttaken-asen double nationalité. Donc, ḥawlen, ma ak-iniɣ ḥawlen, ḥawlen-d, u yerna taɛrabt, qeddcen i taɛrabt, ddewla n Lezzayer tebɣa wid yessnen taɛrabt, ṣafi tettarra-ten akk d aynaten, D icikuren akk uɣayen. Uɣalen akk ḥekmen, la plupart tura, arraw-nsen après ẓran iman-nsen c'est des Palestiniens, tteffɣen s drapeau n Palestine, bac ur ad d-iffeɣ s drapeau algérien. Meɛna nekkni ilaq ad nesɛu nnif, ilaq mi d-iffeɣ yiwen s drapeau n Palestine u n Algérie, ilaq ad tewteḍ, ma yeffeɣ-d s drapeau n Émilie Lḥaǧ ad tewteḍ, ma yeffeɣ-d, ilaq ad d-iffeɣ s drapeau neɣ ur d-teffeɣ ara. Acu drapeau n Émilie Lḥaǧ? Drapeau n Émilie Lḥaǧ atan yeččur ddunit, eh? Mačči justement, axaṭer ur ẓrin ara, ur ẓrin ara. Justement, les médias ne veulent pas parler de ça. Aql-aɣ, justement, ilaq ad tḥersem ciṭuḥ di Facebook, bac akken, xaṭer les réseaux sociaux-agi ttabaɛen. Les journalistes-agi tura atan zeɛma, soi-disant, kmasin sɛan ciṭuḥ l'indépendance. Ilaq ad hedren fell-as. Xaṭer ma waliɣ un procureur, un procureur neɣ un juge, neɣ un avocat s drapeau algérien, pour moi, c'est un nulard. Pour moi, c'est un âne. Pour moi, d lɛebd ur leɛmer ikcem lakul. Parce que d lekdeb. Parce que yeẓra belli drapeau-nni déjà, il n'est pas conçu par un Algérien, il n'est pas conçu par un Africain, il n'est pas conçu, il n'est pas cousu déjà, il n'a pas été créé par quelqu'un de l'Afrique du Nord. Ẓran belli Émilie, c'est une, enfin, franco-italienne, nettat i d-ixelqen drapeau-agi avec collaboration des Turcs. Tina, c'est une salope, tina kan i d-yufa anda yerra iman-is uɣyuni neɣ lḥaǧ. Meɛna xas, meɛna nettat i d-yesnulfan drapeau-agi, il faut convaincre, puisque lɛerbub-agi ugin lgawriyin. Init-asen, ilaq ad sen-inin drapeau-agi lgawriyin, axi tugim les mécréants. Les mécréants tugim-ten, nnuba-nsen drapeau-agi. Nsen le mot Algérie. Même le mot Algérie, même le mot Algérie nsen. Ma tebɣam ihi. Déjà, bien sûr. Voilà. Ma yella d tinna, kif yenna, parce que ilaq ad ɣ-terrem Palestine. C'est-à-dire, ur tettawim ara drapeau amaziɣ, ad tettawim drapeau n Palestine. Ur tettawim, axaṭer tura nuhna amek ad tt-ḍewren diɣen takit. Ma yella faqen, akken kan ara kmasin tura les médias, xaṭer ur ttɛeṭṭilen ara les médias. Nekk ahan ketbeɣ ɣer TF1, ketbeɣ akk ɣer ddin n Ṛebbi n baba-tsen, ruḥeɣ même ɣer France 3 dagi ẓriɣ-ten-id, nniɣ-as ilaq ad d-hedrem ɣef ddin n Ṛebbi n drapeau-agi. Ad d-hedrem la vérité, tella di l'histoire, twalam-tt, ruḥ ar Google ad tt-tafeḍ, ruḥ ar dictionnaire ad tt-tafeḍ, belli mačči nneɣ drapeau-agi, tettekkim deg-s ula d kenwi, ay arraw n leḥram, ay ibaṭaren, ilaq ad d-hedrem fell-as. Ils vont parler de ça aussi, hein. Ttɛeṭṭilen ara. Nniɣ-as axaṭer ad hedrem ɣef takerḍa n pétrole. Ẓriɣ takerḍa la nation, takerḍa l'identité. Tif iṣurdiyen, teɣleb ddin n Ṛebbi iṣurdiyen-agi. Iṣurdiyen ruḥen ttuɣalen. Lameɛna l'identité ma truḥ, ur tettuɣal ara. Ama mi tekkseḍ lɛiwen, tekkseḍ-as aẓar-is, tejrem-itt s uḍar uẓar, truḥ deg-sen. Ṣafi, d drapeau-agi d aproblème. D l'islam i d aproblème. Ccix lǧameɛ i d aproblème. Awet ar waẓar. Ur tixer, ur yella ur seg-i teslam hedreɣ-d ɣef lpitrul. Awer d-yuɣal akk ddin n Ṛebbi lpitrul-agi. La ur seg-i teslam hedreɣ-d ɣef les ressources algériennes. Ila ur seg-i teslam hedreɣ-d ɣef l'autoroute sud-ouest, ččan iṣurdiyen. Je m'en fiche. Meɛna ce qui m'importe, ce qui me concerne, C'est mon identité. D l'identité-inu d acu-tt? D drapeau-inu. Adrapeau-inu d acu-tt? N Émilie. Émilie d acu-tt? D tarumit. Ḥṣan ara belli drapeau iṛumiyen win, ḥṣan ara d win i drapeau n Justement, ilaq ad ḥṣun. Ilaq tura, kunwi akk, il faut partager. Il faut partager, il faut partager. Acu akin ya, partager drapeau-yagi. Drapeau-yagi xaṭer mačči d lpitrul i tt-iɣelben, mačči d les ressources n lpitrul i tt-iɣelben. Ur neḥwaǧ ara lpitrul. Ur nhedder ara ɣef takerḍa, la route n sud-ouest. Ur nhedder ara ɣef Ḥeddad, ur nhedder ara ɣef takerḍa i yukren iṣurdiyen. Takerḍa i yukren l'identité. Takerḍa i yukren yemma-k, baba-k, laṣel-ik, jeddi-k. Awa. D wagi ṣṣeḥ. D Aɛraben akk i ɣ-yefkan tiɣrit, d keččini, Iɛerbuben-nni i ɣ-yefkan tiɣrit. Non, même Leqbayel. Ma waliɣ les avocats, ur ɣrin ara, iḥreq ddin n Ṛebbi-nsen. Les enseignants i d-iffɣen, inɛel ddin n Ṛebbi-nsen, de A à Z, ulamma ttekkiɣ nekkini gar-asen. Justement, lliɣ di l'éducation acḥal. La jeunesse ass-agi atnad ɛyan i kullec, mais malheureusement, ulac leqraya. Ɣran l'histoire, wafɣen s drapeau n Lezzayer, ur ttneḥcamen, ur ttsetḥin. C'est pas moi qui ai inventé ça. Ilaq ad d-tekkrem a Leqbayel, ad teṭṭfem ddin n Ṛebbi n drapeau n Lezzayer. S wacu i ken-ttkellixen, ad t-tesserɣem akk. Nekki d amezwaru. Nekkini mačči sserɣeɣ-t, becceɣ-t déjà. Xedmeɣ-awen-id la vidéo, axi. Ay, ur nesfeḍ yes axuẓiḍ, a Dda Ḥmed. Ḥaca, ewa, bien sûr. Ḥaca win k-id-is. Wallah, a sidi. Wallah, ma d afeɣ, ad t-id-xedmeɣ d lpapier toilette, nekk ad t-ttuqameɣ ya but lmat. Voilà, ilaq le plus vite possible bac akkenni Leɛrbub-agi ad ẓren belli on n'est pas contre eux, puisque ḥettmen-aɣ, ḥettmen-aɣ lejdud-nneɣ ad ɛicen yid-neɣ. Ah, mačči d tinna tɛedda ya, mačči s drapeau, mačči s drapeau-ik ad tɛiceḍ deg uxxam-iw. Lukan dagi tura ad ruḥeɣ dagi, aql-i d aqbayli, sɛiɣ axxam dagi, ad xedmeɣ drapeau imaziɣen, maɛlic, y a pas de problème, ad xedmeɣ drapeau imaziɣen, mais axxam mačči inu. Azekka ma yebɣa uṛumi ad d-iruḥ, ay iḍegger syagi. C'est à lui, il lui appartient. Xas uɣeɣ. Ma yebɣa ad iḍegger, ad iḍegger. Daɣen d tanutni akkenni. Awa. Serwan-aɣ. Axxam n drapeau n Daɛec, iḥreq ddin n Ṛebbi-nsen, meqqar iban d lɛebd, d aɛrab i tt-id-isnulfan. Nutni d aɛraben, Daɛec n waɛraben. Maɛlic, ma txedmeḍ drapeau, tmeṭṭut d taṛumit, ad tettawiḍ, ad tettɛeggiḍeḍ. C'est une, ẓer amek xeddmen nutni. S nneḥ-nneɣ i xeddmen akkagi. Awa. Atan ak-iqqar Salim Azmedrub, Salim, nekk d baba-s d iḥbiben, ad s-yeɛfu Ṛebbi baba-s, ad s-yeɛfu Ṛebbi Murad. Wallah ɣaleb, wallah, ad k-d-iniɣ, j'étais très touché par la mort de ton père, ad s-yeɛfu Ṛebbi, c'est un ami, akken i nexdem lkif. Salim Azmedrub-agi yewwi-d Ṛebbi, ssneɣ-t, Tbuduct. Tbuduct, exactement, mačči Tbuduct, n Hubli, Hubli Azmedrub. Mi zedɣen deg Uẓeffun waqila, ma kkren deg Iɛeẓẓugen warrac-agi. Muḥend, Murad, yemmut, ad s-yeɛfu Ṛebbi. Arrac lɛali, ḥemmleɣ-ten aṭas. Voilà. Sɛiɣ xilla n imeddukal Azmedrub. Awa, nekk ḥemmleɣ-ten aṭas warrac-nni, tranquille, c'est vraiment, ah, wack-iten urbaɛ n Hubli. Ah oui, bien sûr. Kwa s-issineḍ baba-tsen, lɛar zemreɣ ad terḍ ar tiṭ-ik ma tḥukkeḍ-tt. Ccix Yeḥya, ad t-yerḥem Ṛebbi. Mais Murad diɣ yemmut, d gma-s n Salim-agi, dɣa icekk-iten warrac-nni. Tranquille. Allah ibarek. Voilà. Acu ad txedmeḍ? Acu ad txedmeḍ? Ah, fell-asen yeɛfu Ṛebbi. D aya kan, wallah, d aya. Neggra-d nekkni aql-aɣ 60 sna, neggumma ad nemmet, ad d-iniɣ Ṛebbi, ugadeɣ ad d-ggreɣ am Butefliqa-agi, ad ḥeṣleɣ, ad wen-xedmeɣ cinquième mandat. Bla Ṛebbi, ad wen-xedmeɣ Radio 65. Awa, radio, ticki d Radio 65 i txeddmeḍ, xma beɛd ur ttemttat ara, ur ttemttat ara. Ah oui, ça va. Pourvu que mačči d lmadda. Awa. Aywa, acu ara txedmeḍ? Acu ara d-teḥkuḍ akk ciṭuḥ, amek i tettwaliḍ akk lḥala, anda ara teffeɣ? Aql-aɣ 83 personnes quand même, aṭas yid-neɣ, d tawacult tameqqraḥant. Kini aqinaɛak, Muḥend Butefliqa-nni, ileɛba, leɛba. Tin akken isedhuyen agrud. Ouais. Atan ixemmem-as tasusat i ccɛeb azzayri. I wakken s yeɛqi, s yeɛqi, ẓer acu i qqaren Marine Le Pen ass-agi, tenna-k tesɛa kra n les secrets ad ten-id-dévoiler. Ça, nekkini ḥemmleɣ s tmeṭṭut-nni ɣef wacu, parce qu'il est patriotique. Ilaq, mačči d tiyita ara nekk ad d-issuẓaḍ aɛraben-agi, c'est des salopards, axaṭer tekreh aɛraben. Tekreh aɛraben, xas ad tekreh aqbayli, maɛlic, tesɛa lḥeqq, d tamurt-is. Nekkini tura, par exemple, ḥemmleɣ tamurt-iw. Kerheɣ aɛrab, kerheɣ aṛumi. Mačči d akreh ay tkerheḍ, au contraire, ay tsemmiḍ patriotique. Ḥemmleɣ tamurt-iw a gma. Ah, c'est normal. A xuya, ggummen ar daxel, ḥwaǧeɣ ad d-kecmeḍ ar uxxam-iw nekki. Ttalaseḍ-iyi, d axxam-iw, nekki d yebnan. Ma tzemreḍ, ma win i s-izemren diɣ testeɛrif yis, ah, win i d-iruḥen ar dagi, d ayen yuqem-as iẓuran dagi testeɛrif. Ah, bien sûr. Ur tettikrah ara. Xaṭi, ur tettikrah ara. Contraire, tettikrah kan arbaɛ-agi d-ittruḥun ar dagi, iwakken ad steɛlmen i ɣaci taɛrabt, ad kumaṣen dagi. Kuni s Leqbayel, ur nesɛi lḥiǧab, ur nesɛi ččamar, ur sen-neqqar ffɣem daɣ leǧwameɛ ad neẓẓal. Xas tufiḍ aqbayli ad iruḥ ad iẓẓal deg uxxam-is. Xas meḥsub vraiment, akka i yeqqar, yewwi-t wasif d asawen. Yettẓalla, xaṭer wagi yettẓallan akka d asif i ten-yewwin d asawen, mačči ɣef ukessar. Inehṛ-iten wasif-nni. Ah, asif-nni n Lqahra i yettawin akin d asawen, mačči yettawi-ten ar Bubrun, ar Ǧerǧer, mais après ma asen-d-iserreḥ. Ah, ya ddin Ṛebbi Muḥemmed, ur ttafeḍ ara akk. Ttawi-ten wasif d asawen. Leqbayel yettẓallan, ttawi-ten wasif d asawen, ur mazal ur faqen ara. Mais asmi ara asen-d-iserreḥ wasif-nni, ad d-truḥ tḥemmalt. Ah, ya ddin Ṛebbi Muḥemmed. Ur ad teɛqel argaz-is, akka i k-yeqqar Lwennas Meɛtub. Mi tenniḍ Marine Le Pen, tak teqqar Lezzayer n'a jamais été indépendante, tettabaɛ toujours ar Fransa, il y aura jamais un changement, ddin Ṛebbi tmurt-nni. C'est sûr, c'est sûr. Pourquoi ? Parce que déjà, les accords d'Évian, xedmen akkenni. Mais les accords d'Évian, xedmen pour 50 ans. 50 ans, Fransa ara iḥekmen. Asmi stenyan, stenyan akka, 50 sna, d Fransa ara iḥekmen. U ma tebɣa ad d-tuɣal, ad d-tuɣal. Normal. Ayɣer? Ad k-d-iniɣ acuɣer. Fransa, anwa s-izenzen tamurt? C'est des Turcs i s-tt-izenzen. Tuqeɛ-iten-id nutni. Ur zzenzeɣ ara nekkini, mačči d aqbayli i s-izenzen. Nekkini s Leqbayel, on n'est pas concerné. Ah, d ṣṣeḥ. On n'est pas concerné. Meɛna aɛraben ussan-agi, ẓriɣ ara acu tenniḍ ɣef rrbeɛ-agi n waɛraben i yettpubliyin ussan-agi, i qqaren les accords d'Évian, istenyaten, d aqbayli i ten-istenyan, d netta i izenzen Lezzayer, d netta i ixemmen akka, d netta i ixemmen akka. Ak qqaren d Krim Belqasem i izenzen Lezzayer. Acku wagi k-iqqar change la caméra. Ah, wala akka i tebɣiḍ. Ah, a sidi, ha-tt. Aywa, ad isew lwiski. Ah ouais, ha-tt, atan lbir ma bɣa ad tesweḍ. Kronenbourg. Ad tsew Kronenbourg ɣef yiman-ik. Wa yettsekla taxzant teččur. Yeɛni, dagi d arraw n Ɛisa i ixebbḍen. Dagi, nekkini yenna-yi-d yiwen ccix lǧameɛ, yenna-k a weddi, ur ttess ara, asmi ara temmteḍ ad tafeḍ asif n lǧennet. Ad t-nsew kan dagi nekkni. Ki d-yenna yiwen ccix lǧameɛ, ak-iqqar a weddi ur ttess ara dagi, asmi ara temmteḍ ad tafeḍ asif n ccrab. Nniɣ-as i uyefki. Yenna-k mi ma ayefki, yella wasif uyefki. As iḥareq ddin n baba-k. Taxeḍ tacekkart uyefki, ctaqeɣ-tt i tmurt, alma mmuteɣ ara afeɣ asif uyefki. Iḥareq ddin yemma-s n wasif uyefki-inek keččini. I ccrab, alamma, nniɣ-as asif n ccrab, asif uyefki-inek, asif n tamemt-ik, am ur teččiɣ ara i tmurt nekkini, am ur teččiɣ ara i la vie, iḥareq ddin yemma-k, yemma-s, lǧennet-ik, ur ẓriɣ akk ayen i d-teqqareḍ akk, lxerṭ, dayen, dayen, nkufer. Aǧa nbeddel la caméra. Sɛan waɛraben ddunit yid-k. Aǧa nwali, tiqqar wigi d baɛkin nwali. Aǧa ad nwali, nekkini ur zzineɣ ara ddin n Ṛebbi, nekk meqqar ad ɛḍi bogosen ad nwali les accords d'Évian est modifié des millions de fois, c'est sûr. Leqran imudifi ad d-iqqimen les accords d'Évian. Dadda-k Ḥmed yesɛa la réponse, xas ur ttagad. Xir qqaren-ak ḥaca Leqran ur nettbeddil ara. Leqran beddlen. Axi la constitution. La constitution ur nettbeddil ara. Acḥal iberdan ttbeddilen. Ay d-ifnan les accords d'Évian, déjà. Ulac-iten deg ifassen. Llan daxel ufrigu-nsen. Sen-yeɛǧeb, ma bɣan ad ceɛlen 20 degrés, ma bɣan ad sneqsen, ma bɣan ad s-rren 5 degrés. Akken i sen-yeɛǧeb. Kunwi ula ulac aɣ-d-yewweḍ. Ur ḥṣan ara déjà bla Rebbi, ar deg wasmi ttwastenyan les accords-nni, Izzayriyen ur ten-tbiɛen ara. Tḥessuḍ belli d lmay ur ttabaɛen ara les droits-nsen. Ulac, même lakul ulac-iten, même lakul ulac-iten. Ad tafeḍ la page d'histoire d'Algérie, tesɛa deux pages, ay warrac n lakul, umbeɛd 80 pages d Leqran, Muḥemmed Rasul, Abu Yeɛqub, Bnu Ɛumar, Bnu Nafaɛ, umbeɛd ad d-ggrint 20 pages, ثقافة العربية, civilisation arabe, dɣa d ayen yekfa livre-nni. La, uma tagi amaziɣ-agi, yiwet la page i yellan. Masinisa, Cacnaq, Dihya, dɣa yekfa lfilm, tekfa la page-nni. Ula d wagi ur t-ɣriɣ ara, ur t-ɣriɣ ara nekkini wagi, Imaziɣen, ur t-walaɣ ara, ur t-ɣriɣ ara. Tella yiwet la page, awa, yiwet kan la page. Un livre de 200 pages, tella yiwet la page kan f Imaziɣen. Wanida? Alama i le primaire, i CEM, i lycée, ad tt-tafeḍ. Yiwet la page kan i d-xeddmen akka. Ya tagi, ad yiwet la page-agi, nekkini ur tt-ufiɣ ara. Awa tella, ḥaca ma ttcerrigen si les directeurs, les cadres, neɣ acu. Balak. Ouais. En tout cas, Aɛraben nutni aɣ-ickin iḍarren-nneɣ, aql-aɣ ur nezmir ara ad nbuji. Voilà, bon, akken ǧiha, xaṭer ak-qqaren wagi, donne-nous la parole, a Dda Ḥmed, donne-nous la Ad sen-nefk la parole, ad sen-nefk la parole. Ihi, alḥemdulillah, mi lxir i telliḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, akked tteslim akk ɣef ṣṣḥab Lhemri, tteslim ɣef Zennadi, tteslim ɣef Liberkan, tteslim ɣef Lilḥad, tteslim ɣef Aql-aɣ nbeɛd fell-asen, lukan i ten-nufa, qṣer yid-sen. Wellah ar tteslim akk fell-asen, Ayt Lqayed, amek i sen-qqaren akk widak nniḍen, warrac-nni nniḍen akk, ilaq ad tesmektiḍ, a ssiɛqa, nekkni aqerru, d ayen yečča-t Fox. Tteslim akk ɣef ṣṣḥab Lhemri, ḥemmleɣ aṭas. Ad teslim akk fell-asen ula d keččini. Voilà. Ih, fi laman, ad k-ǧǧeɣ di lehna, ṣaḥit. Llan, leǧnadi akken llan, tteslim fell-asen. Ṣaḥit, fi laman. Aya, ala xir, ṣaḥit. Allez, ad nsali, aṭas i yebɣan ad d-alin. Ur nwali Berber nekk yehwa-yi, ad nwali Berber yehwa-yi. Sali-yi-d a Dda Ḥmed, anwa wagi d-yennan sali-yi-d? Ṣayib Muḥemmed. Ad k-id-saliɣ a Muḥemmed, a gma, y a pas de problème. Yehwa-yi yerna mliḥ. Azul fell-ak. Azul u lehna. S tezmert-ik. I keččini, ça va. Ça marche. Très bien. Karim Ḥmed. Wellah ar aql-aɣ bien. Aql-aɣ, Tbeɛḍ, nettraǧu kan ma gul lɛid. Wellah ar ṣṣeḥ, yagad Rebbi. Wellah ar très bien. D ayen yessefraḥen, parce que des fois, akkagi, a Nora, Nani, tu fais la prière a Dda Ḥmed, ah, bien sûr, ttẓallaɣ ɣer tḍeggalt-iw nekkini. Tili d lqebla-inu. Ur ttẓallaɣ ara ar Mekka, ar Muḥemmed neɣ acu. Acu ara xedmeɣ agi? Ttẓallaɣ ɣer tḍeggalt-iw. Ar uḍeggalt-iw. Xaṭer ma qqimeɣ en panne, mačči d Muḥemmed ara yi-d-yefken neɣ Mekka. D taḍeggalt-iw ara yi-d-yefken neɣ d aḍeggal-iw. Yeh. Ar din i ttẓallaɣ. Eh oui. Ih, iwumi ur d-ttak ara tḍeggalt-is? Ad k-tɣur tḍeggalt-ik? Jamais de la vie. Wellah ar ayen tesɛa k-id-tefk. Dɣa ttẓallaɣ ar din. Ah, d yemma-k tis snat. Ah, d yemma-k tis snat. Ah, non, yemma-k d kečč ara s-d-ifken. Yemma-k d kečč ara s-ittawin. Bac ad tefk i yessetma-k. Yemma-k ad tefk i yessetma-k. Ad s-tettawiḍ, ad tawi i yessetma-k. Mi taḍeggalt-ik xaṭi. Ad tettawi, ad tettak i yessi. Donc, dɣa nekk ttẓallaɣ ar dinna, ar lǧiha-nni. Aha, Mexluf-nneɣ aɣ-d-ittabaɛ. Azul a Mexluf, azul d aḥmayan fell-ak. Ad nettsellim ɣef Mexluf Aberkan, d yiwen iqeddcen aṭas, aṭas ɣef teqbaylit. Ḥemmleɣ-t aṭas, c'est mon frère, bon, c'est mon cousin, mais pour moi, c'est mon frère. Pourquoi ? Parce que yetbeɛ abrid-iw, ɛṭi ṣṣeḥḥa. Ḥader kan a Mexluf, ttḥadar iman-ik a gma, mačči am Ḥmed Aberkan. Ḥmed Aberkan 60 sna, kečč aql-ak jeune. Ḥmed Aberkan dayen, ibulun-nni sqerṣen. Ma nekk ssawaḍen akk sslam dayi. Ah, slama-nwen arkelli. Llan les Arabes dagi. أنا معاك سي أحمد، أنا معاك. ونكني كذاك احتلتم. سمعت؟ والله صح. هو كذا سدي موح وقي. عندك ماشي ذا سدي موح، كاينين عيد فلا. أما كذاك. عند فلا حملة، نروح، تروحوا غير غرون. ولا تروحوا. إنني يسعى شي طوح هادي يفوذا مش طوح هكاكي. يرقب. نيشان، نيشان، نيشان. هذيك هي. معناه ذا ولا إجهاد. Azul fell-awen akk, ṣḥab Ɛin Defla. Ẓer ṣḥab Ɛin Defla, msakit. Ṣḥab Ɛin Defla, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Ulac anda yeḍra le terrorisme ameqqran am Ɛin Defla. Wellah, ar msakit, ar cfiɣ, ar ten-rran i tqerɛet, ṣḥab Ɛin Defla. Kul ass. Ṣḥab idurar. Kul ass. Zlu wihin, zlu afellaḥ, zlu akummerṣu, zlu, mais vraiment msakit, ma kini ɣer win. Ṣḥab idurar ixelṣen la sauce. Wallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa keččini diɣen, imi ɣ-tettabaɛeḍ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ɛin Defla. Ɛin Defla, attan yid-neɣ, vive Imaziɣen. Dagi, uki kidak, Fawzi. Ixleḍ akk lḥal dagi, a Tqerbust, Ɛin Defla, ssneɣ Taqerbust, non? Ma ssneɣ Taqerbust, bien sûr ssneɣ. Aql-ak d uqerbuzi, ihi. Azul fell-awen akk, azul, awa, awa, nniɣ-ak nekkini, ur d-qqareɣ ara ma yekteb Rebbi, parce que awer yekteb akk. Dayen, ur ttamneɣ ara akk, xlaṣ. Yekteb neɣ ur yektib ara. Dayen. Akteb wala ma kteb. Ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ, ad ɛeddiɣ akk ɣef la Kabylie. Ad tt-ẓureɣ akk yiwen yiwen, après sina, abrid-iw iban. Deg lehna, deg lehna. Ncallah ad yekteb. Wallah. Ah oui, obligé, quand même. Dayen, neɛya, wellah ar neɛya. Ah, jusqu'à quand? Aḥmed Uḥya yettgalla fell-aneɣ, Ɛmer Benyus yettgalla fell-aneɣ, Butefliqa yettgalla fell-aneɣ, winat Ɛṭayliya yettgalla fell-aneɣ, atan iruḥ, Tufiq yeggul fell-aneɣ iruḥ. Dayen, dayen iḥreq ddin imawlan-nsen tura, c'est bon. Wallah, a sidi. Et les imams atan ffɣen dayen. Andi Bouira. Awa, ffɣen-d, xmaẓen dayen, ddudda. Les imams. Ffɣen-d, ur sɛin ara les clientes ussan-agi. Il faut que les clients, oui. Ulac, ulac les clients, ulac les clientes. Wallah, surtout les clientes. Ah, ulac, ulac, ulac rruqya, tekfa. Ccɣel akk, تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، tilawin, تحيا الجزائر، Imaziɣen, ɣa ccix lǧameɛ ccumin. Ah, c'est pour cette famille. Après, ffɣen-d, même les juges, les juges, ulac tilawin, xuṣṣ tilawin. Tilawin axaṭer ffɣent akk تحيا الجزائر, ssmana ulac tilawin i la justice, yebɣa-ten leɛqel. Dɣa ffɣen-d, تحيا الجزائر، معكم يا الشعب. Tfu, iḥreq ddin a Rebbi. معك يا الشعب. Tewteḍ-iyi s ɛamayen n lḥebs, معك يا الشعب. Nɛeddi n baba. Les avocats, les avocats. Ulac les clientes. Tu prends l'affaire ou tu prends la femme? Dɣa sini winna, ma temmel, je prends la femme. Ihi, win ad yawi ṣurdin, win ad yawi tameṭṭut-nni. Ad tt-id-défendi. Zeɛma. Mara wallah, wallah, ara k-ixeddmen. Waqila ad d-awin Ǧabellah-nni deg umḍiq n Butefliqa. Wallah, ilaq ad nṭrumpi, ilaq nekkni. Allah, tesɛiḍ lḥeqq. Wallah, d win i ɣ-ilaqen. Wallah. Ad sbedden aɛrab. Ad k-d-iniɣ la vérité, ad sbedden aɛrab, nekkni ad t-nagi. Ad nesbedd aqbayli, aɛraben ad t-agin. Donc, acu d ddwa-s? Acu d ddwa-s? A xuya, win yellan d amaziɣ, ad iddu yid-neɣ. Win yellan d aɛrab, ad iruḥ ar Lyaman. Les chameaux, oh, les chameaux. Toute option. Wala ar d-uɣ les chameaux. Toute option. Climatisé kullec. Ruḥ ar Lyaman, ruḥ, ruḥ. Yallah, ya Lɛerbi, yallah, ruḥ. Ma d les KDS, uɣ-asen-d les chalumeaux. Eh oui. Ad nester akk, ad nester akk Rebbi n yemma-s. Ilaq akken. Bon, ad k-d-nessali, ihi, wigi nniḍen akk, ad ḥerṣen-iyi-d, ak qqaren ad d-nali. Tanemmirt, ad k-iḥrez Rebbi. K-iḥrez Rebbi ula keččini, ad teslim ɣef ṣṣḥab Ɛin Defla-nni, in-as awen-iqqar Ḥmed Aberkan, mwah! Tanemmirt. Ad yaweḍ. Tanemmirt-nwen. Ṣaḥit. Allez, on commence ad d-nessali wiyaḍ. Munir Ayt Ḥebbuc. Munir. Allez, Munir, ma yella wacu ara ɣ-d-tiniḍ? Aql-aɣ ad nettqeṣṣir. Ana Ḥmed Aberkan, Radio 60. Ayt Ḥebbuc, azul fell-ak. Tani, iruḥ Munir. Iruḥ Munir, iruḥ Munir. Dawed Murad, ad d-taliḍ neɣ ala? Ulac. Tufiq Buzidi. Anwa i Tufiq Buzidi, ahat ad d-yali. Lulu, d'accord, Lulu, y a pas de... Tufiq Buzidi, azul fell-ak. Azul fell-ak. Ça va, labas? Azul fell-ak, Si Micli. Azul i Micli ɛzizen. Azul. Amek i tettiliḍ? Azul i tferḍud, azul akk. Ad ken-ǧǧeɣ qbel. Azul i uqbil ihi. Azul. Ad teslim ɣef yiwen uqcic i ḥemmleɣ aṭas. Ṛedwan, Ṛedwan Salmi. Ṛedwan Salmi, ur ssineɣ ara wagi. Ay ma, ur tessineḍ ara Ṛedwan Salmi. Ihi mačči Micli keččini. Ay agad Ṛebbi. Ah, Qbil, wagi mačči Buqbil, nekk Buqbil. Eh, Buqbil, mi ilaq ad tissineḍ Ṛedwan Salmi. Ṛedwan Salmi d yiwen i ibeddlen udem i Berbère Télévision. Nekkini n taddart n Buɛziz, n Buɛziz Ayt Cebbib. Ssneɣ Buɛziz Ayt Cebbib, ad teslimeɣ fell-as. Sslam d aḥmayan. Amek akka tettiliḍ? Allah, ça va. Arwina Waɛraben a Dda Ḥmed. Mačči kan d Aɛraben i ɣ-yerwi. Rwina am Lɛaziz Aḥxabar-agi yerwi-yaɣ. Anwa wa? Yiwen n les clients-agi nesɛa akkagi, ah. Aha, yak qqaren les imams-nni di Bwira. Ffɣen-d dayen, eh. Ffɣen-d yerna qqaren ad ffɣen, en masse i qqaren. Ah oui, ulac tilawin, ata d akk ceɣlent, ulac les clients, taki, tcumin. Kfan yergazen a tilawin. Kfa ulac, tilawin ceɣlent, taḥya Lǧazair, les juges diɣ yeffeɣ-iten leɛqel, parce que les juges ala tilawin, les avocats ala tilawin, limamat ala tilawin, inɛeddan Ṛebbi-nwen, a Leqbayel, d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb? C'est une vérité. Ils sont juges pour les femmes. Ils sont juges pour les, ils sont avocats pour les femmes. Ils sont imams pour les femmes. Ils sont pas imams ou avocats ou juges pour leur fonction. Ils sont là pour les femmes. Ama di la Kabylie, ama di tmura nniḍen. Ḥaca tilawin i ten-iceɣben. D aya. Kul yiwwas, anta wukud ara yeṭṭes. Xas yesɛa tameṭṭut, xas yesɛa arraw-is. D ayagi i d ccɣel-nsen. Mačči deg uqerruy-is, mačči deg uqerruy-is i yella lmux. Deg wammas d akessar i sɛan lmux. Wallah, ara k-nnan Dda Ḥmed, wallah, ar swaswa. Anwa sen-ixedmen akka? D Muḥuc. Iffeɣ-iten leɛqel. Yesɛa 17 tlawin, Dɣa ttabaɛen akk Muḥ-s bac ad sɛun 17. Qqaren, wala qqaren, a Dda Ḥmed, qqaren, c'est un pédophile. Qqaren, waqila ila épousé taqcict 12 sna di leɛmer-is. 9 snin, 9 snin déjà, yenɣa imawlan-is. Bac ugin ad s-tt-id-fken. Yeɛni a Rebbi tura, a Dda Ḥmed, tura ad iruḥ walbeɛḍ ad d-ixḍeb taqcict n 9 snin. Mačči ad t-id-wten s rrṣaṣ. Allah, ad k-d-iniɣ, wigi sont capables à tout, hein. Ah, wala qas neqqim wacu kwa tḥar, Muḥemmed agi nsen mliḥ. Ma, ur ṣeḥḥa ara, au contraire, ṣeḥḥa. 17 tlawin. Ma ɛad yekfa yakk. Heureusement mačči lweqt-agi n Adil, ur ttafun tafariwt ad tneɣ. Awa d aqṣar. Awa i tneɣ mkul. Awa d, wala wigi d ayen, ičumar-agi, kul ma ḥemmleɣ aṭas Dda Ḥmed. Wala ṣṣeḥ, i tmurt-nwen akk dinna, i taddart-nwen, ɣef Ḥmed Aberkan, acu heddren, yeɛni, akk lɣaci. Bɣiɣ ad ẓreɣ, ẓriɣ, wala bɣiɣ ad wen-ṭṭfeɣ, ad wen-xedmeɣ la chaîne, les Kabyles akk, umi heddreɣ, ad wen-xedmeɣ la chaîne. Wallah, kul, wallah, ad teqqarem acu ttxemmimem fell-i. Wa d-ini ddin n baba-k, wa d-ini ddin n yemma-k, wa d-ini telhiḍ, wa d-ini qebleɣ. Waḥeq Rebbi, ama qqim akka di ṣṣbeḥ kan teqsa akk lqahwa, ad war cem akk lpulitik ussan-agi. Eh ben, chaque jour, nsedda akka di lehdur. Akin lɛaci ixdem-d live, ixdem-d. Ça va, donc, kif Ḥmed Uyeḥya neɣ yif-iyi? Awer, d astaweḍ i Ḥmed Uyeḥya zdat-k, a Dda Ḥmed, awa. Ça va, ad nifeɣ yiwen déjà. Awen nif-it akk s Leqbayel, c'est le dernier Kabyle. Ay, tura akka, mi llan wid i t-iḥemmlen. Wigad yesɛa les intérêts ar ɣur-s. Ah, wallan. Wigad yettawi cwiṭ n ṣṣerf. Ila Sidi Saɛid, ila Ɛmara Ben Yunes, ila aṭas i yellan ḥemmlen-t a sidi. Xalida Mesɛudi. Wigad, ila Weld Ɛli. Ayt Mangellat, Idir, Weld Ɛli. Ḥemmlen-t akk. Même Ɛellawa ḥemmlen-t. Taggara-agi cwiṭ ḥemmlen cwiṭ. Ḥemmlen-t cwiṭ. Ad d-iǧǧ tura llan sin yid-i, wala ad ttawḍen sslam. Merḥba, sslam-nsen arkulli. Ak-qqaren werbaɛ, nekkni vive le MAK. Vive le MAK, vive la Kabylie, vive l'indépendance, vive le... A xuya, ma ur nessaweḍ ara l'indépendance, ad nexdem un État fédéral. Aya Dda Ḥmed, ad s-neǧǧ i wiyaḍ ad d-alin, fiḥel ma nɛeṭṭel fell-ak. Yerbeḥ, d'accord, a gma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa imi d-tuliḍ ula d keččini. Akka, passons une autre fois, inchallah. Inchallah, a gma, salut. Allez, on y va, ar wiyaḍ, aṭas ad d-yalin, wakken tura, Loulou la Navade, wagi aṭas n terṣaṣin ara ɣ-d-yefk wagi, sûr. Aya Loulou. Azul a Loulou la Navade. Je vous interromps. Akin nesla gma. J'ai fait pression pour passer à l'antenne. Non, non, il n'y a pas de souci, au contraire, non. Voilà. Ici, je suis pas derrière l'antenne pour regarder un film, neɣ ad ken-d-iniɣ, je vais vous raconter des histoires, voilà. Ad ken-d-iniɣ juste, hein, une parole de Kabyle, hein, qui s'est pris des coups hier de la part des KDS, des lâches que la planète n'a jamais connus. Ils se trouvent en Kabylie. Ce sont les bâtards des KDS. Hier, nous sommes sortis en force avec les drapeaux kabyles sur la place de la République. S'il y en a qui nous écoutent, s'il y en a qui sont en ligne, qui sont prêts à témoigner maintenant, parce que on a senti une humiliation la semaine dernière. Ils ont fait la une des médias arabophones, comme quoi ils ont viré des groupes de makistes de la place de la République. Bon, il est vrai que les premiers arrivés, ils ont été expulsés par des Kabyles. C'est des Kabyles, oui, ouais, j'ai vu à peu près, c'est des Kabyles, oui. Voilà. Ils ont été chassés, ils étaient cinq personnes, avec une banderole. Ceux qui sont ici sur l'antenne, Il faut qu'ils ouvrent bien, qu'ils se réveillent. Un réveil. Si vous avez besoin d'un réveil, donnez-moi votre numéro de téléphone, je vous sonne tous les matins, 6 heures du matin, pour vous dire que la Kabylie a besoin de vous. Bon. Ouais. Deuxième des choses, quand j'ai appris que ces militants makistes qui, soi-disant, humiliés, alors qu'ils n'ont pas informé d'autres militants de leur présence, sauf que au courant de la semaine, ils ont lancé un appel. Il fallait qu'on soit présent avec le drapeau kabyle hier. On était présents avec fierté. On était très nombreux. Voilà, oui. Et là, on a senti une humiliation de leur côté. Truḥen-d à l'attaque, à l'attaque. Lḥaǧa ẓran une femme seule avec un drapeau kabyle, par exemple, ils l'attaquent. Acḥal n tikkal? Acḥal n tikkal i sen-nniɣ, ma d irgazen i tellim. Nekki, d acu i ḥwaǧeɣ? Je suis en train de défendre votre terre, l'existence kabyle. Nutni ttakren. Ils sont en train de prendre les avions avec les bagages remplis de devises. Ɛellen un autre pouvoir, une autre plan B. Plan B, hein, c'est-à-dire, c'est pas démocratie. Ad ten-nefk un autre pouvoir qui va les protéger pendant leur fuite. Voilà. En attendant, llan widak i yettɛanayen iman-nsen deg les caméras mondiales, y compris même BFM TV, neɣ France 24, qui étaient sur place. Moi-même, je suis allé les voir. Je leur ai dit, comment ça se fait, vous censurez les images du drapeau kabyle? Elle m'a dit, on ne censure pas, on a fait des images. Je lui dis, vous avez, la prochaine fois, si aujourd'hui je vois pas les images, la semaine prochaine, vous êtes exclus d'ici. Ou alors, c'est nous qui vont faire la loi. Donc, j'en profite à faire passer le message à tous les makistes, à tous les Kabyles. Moi, je ne suis pas un makiste. Je ne suis pas adhérent au MAK. Je ne suis pas du tout. Xas telliḍ, xas ma, xas telliḍ le MAK, non, non, non. Chacun ses positions. Non, non. Non, juste, Ahmed, juste pour les gens qui ont une petite cervelle ici en ligne, aṭas yesɛan une petite cervelle. Je suis un militant pour la cause kabyle, mais le MAK, je le mets vraiment à l'avant. Parce que c'est le premier qui m'a mis des gifles, qui m'a dit, qui m'a réveillé et qui m'a dit, la Kabylie a besoin de toi. Nekkini, kan tefka une réponse. Je suis pas du MAK. Voilà. Ana, je défends Ferḥat à 100%. Parce que ass-agi, lukan mačči d Ferḥat, ur heddreɣ ara taqbaylit. Ass-agi, lukan mačči d Ferḥat, ur xeddmeɣ ara Radio 60. Ass-agi, lukan mačči d Ferḥat, ur ttawiɣ ara drapeau n tmaziɣt neɣ kabyle neɣ MAK deg ufus-iw. Ass-agi, lukan mačči d Ferḥat, ur xeddmeɣ ara akk rradyu. Ass-agi, lukan mačči d Ferḥat i yi-d-issakin, aql-i ttẓallaɣ i lǧameɛ. Ass-agi, lukan mačči d Ferḥat, ur ttiliɣ ara même di Fransa. Ass-agi, lukan mačči d Ferḥat. Donc, ass-agi, lukan mačči d Ferḥat, ass-agi, lukan mačči d Ferḥat, ass-agi, lukan mačči d Ferḥat, ass-agi, lukan ad ḥesbeɣ akk ayen ixdem Ferḥat Imaziɣen. Eh ben, il mérite un prix Nobel. Pire qu'un prix Nobel. Ad yuɣal, c'est un prophète, Ferḥat. C'est notre prophète. Xaṭer c'est grâce à lui i nhedder taqbaylit ass-agi. Akka DS-nni, neɣ aɣyul-nni, ara s-yinin i le drapeau n MAK, ur ttiliḍ ara en tant que Kabyle, ur yeẓri ara belli netta beddat, il n'a pas le droit de parler en kabyle, lukan mačči d Ferḥat i yefkan tarwiḥt-is, 12 sna lḥebs, i baba-s n Ferḥat, d tilawin i t-imeḍlen, nɣan-t Iṛumyen, d tilawin i t-imeḍlen. Ferḥat, 12 iberdan n lḥebs. Ferḥat, c'était le premier i iɣennan di asmi yella Bumedyen. Aya kan ad d-mmektim, lukan ad twalim asmi yella Bumedyen, ad ddin Ṛebbi-nwen a Leqbayel. Leḥyuḍ i ɣ-d-smeḥsisen, Radio Ṭanja, ma nesli Radio Ṭanja, nekkini wwin-iyi ɛeddaɣ ssmana di Tizi Raced, di la gendarmerie n Tizi Raced, lukked Mḥend Iẓubac, ad ɣ-d-smirin aman ar ssilu ssmana, ur neggan ɣef tfednan akken qqaren. Ssmana, iwqem yaɛwes. À cause de ça. Mais grâce à Ferḥat. Ǧaɛna-k a Dda Ḥmed, tzemreḍ ad txedmeḍ un petit peu le ménage deg les commentaires-agi, Ɛelǧiya, David, la KDS, taqziḥt-agi i yesglafen akka deg l'antenne, tenna-k casse-toi. Ur ẓriɣ ara, ur ttwalaɣ ara nekkini, nekk ur sɛiɣ ara Ɛelǧiya. Ɛelǧiya, David, la vendue, la ḥerki, ad tẓer, c'est la seule. Nniɣ-ak, nekk ma k-d-iniɣ, je suis pas du MAK, axaṭer iwacu? Je suis pas pacifiste. C'est mon seul problème. Je ne peux pas rester les bras croisés, et cetera. Hier, je suis parti avec mes poings. Nniɣ-asen i les KDS, ma tebɣim, on va s'expliquer de tête à tête, dans un coin. Venez en nombreux, venez quand vous voulez. Zdat-nsen sur la place de la République, nniɣ-asen, moi je meurs pour mon drapeau. S'il y en a un lâche, un lâche, s'il y en a un parmi vous qui est prêt maintenant à me dire le contraire, ruḥem-d comme vous êtes. Reglen am lmal. Lmeɛza. Qqaren-asen lmeɛza. Nniɣ-asen nekkni nella dagi belli pour vous remonter le pantalon, ay iɣyal. Lukan drapeau n Palestine i tewwim, ad tt-qeblen warraw n leḥram, ah? Exactement. Nniɣ-asen nekki, ad kent-sɛelmeɣ d acu-yi nekki. Umbeɛd, ḥaca, ad sen-ssiwleɣ kan, ad ttilin, ad s-tiniḍ d lmal, d lmal. Ad ttglafen, ḥaca ad ẓren yiwen qui répond à leur agressivité, ad ttilin, ttruḥun, tout petit, tout petit. Ḥsen, ruḥem, nɛeddin Rebbi-twen, nɛeddin rrasa-nwen. Nɛeddin Rebbi-twen. Tenna-k yiwet n teqbaylit, c'est une jeune fille, tenna-k ça, c'est un drapeau de la merde. Ah là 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 là. Ah, c'est taqbaylit, hein. Tenna-k, cassez-vous avec le drapeau de merde. Elle a dit à la présidente de la Aza Rouge. L'Aza Rouge, imi s-tenna akkagi, eh ben, je l'ai pris par les bras. Cinq KDS autour d'elle qui l'ont protégée. Regmeɣ-tt devant tout le monde. J'ose même pas dire ce que j'ai dit parce que il y a des familles à l'antenne. Ça suffisait pas. Il n'y a pas un pur criminel qu'un lâche. Le pire crime dans un pays, c'est la lâcheté. Ouais. Quand on est un lâche, au moment de la guerre, quand tu tournes le dos à ton armée, on te tire dessus. T'es un lâche. Le problème teḍra yid-neɣ am yeɣyal-nni yettfaren deg utemmu. Yenna-ak aɣyul, quqren-t-id lɛesker s rrṣaṣ. As-tirin fell-as, yufa-d atemmu, yufa-d une cabane, mačči yeffer iman-is, ur yeffer ara iman-is arkul, ur yekcim ara daxel utemmu-nni. Yeffer kan aqerruy-is, aɛrur-is yeǧǧa-t. Donc, qqaren-ak d tuffra n weɣyul deg utemmu. Aɣyul yeffer aqerruy-is, aɛrur-is yeǧǧa-t. Akk ma s-tirin imir lɣaci, ttarin lɛesker fell-as. Netta yeǧǧa, yemneɛ mi yeffer aqerruy-is. A Leqbayel, ur tteffret ara iqerray-nwen deg utemmu. Axaṭer ǧǧet-ak, ad tin ara k-yenɣen. Xaṭer ad n-tiri ɣer uqerruy-ik, neɣ ɣer weɛrur-ik kif kif. Deg uɛrur-ik, deg uɛebbuḍ-ik, deg idmaren-ik i yella wul, mačči deg uqerruy-ik ma tefreḍ. Aqerruy-ik yettawi, yesɛa allen. A Dda Ḥmed, a Dda Ḥmed, a Dda Ḥmed. Ouais. Ad sen-sɛiɣ un message i les KDS-agi deg l'antenne. Aṭas i nesɛa, hein. Aṭas, ad ken-d-iniɣ juste awal, hein. Ouais. Ɛeqlem-iyi-d. Dimanche prochain, rendez-vous à la place de la République. Ma tebɣim ad d-tinim awal, ma tebɣim ad treglem, ad tzeglem am iqzaḥ, ruḥem-d à la place de la République, nekk d argaz. Ah ouais, nekkini dimanche, nekkini ad d-iniɣ la vérité, hein, je vais être armé, hein. Je vous cache pas. Le Ah non, dimanche, moi, le dimanche, je serai armé. Ad n-awiɣ tamegḥelt-inu, xemsa liku-inu, bla Rebbi-nwen, ar d anawiɣ tamegḥelt. Bla Rebbi-nwen, ar lukan ad kecmeɣ lḥebs. Je m'en fiche. S drapeau le MAK, s drapeau imaziɣen, i sin ad ten-nawi. Mais drapeau Lezzayer, ad t-becceɣ en plein public, wa s tmegḥelt. Je passe un appel. Je passe un appel à tout le monde. C'est ce que je vais faire. Drapeau Lezzayer, ad ttbecciceɣ fell-as. Drapeau imaziɣen, drapeau le MAK, ad t-awiɣ ɣef tuyat-iw. Bɣut neɣ qqimet. Voilà ce que je vais faire. Wagi, je vais le faire le dimanche-agi. On sera là au rendez-vous et on sera tous présents. Et je profite, je passe le message à tous les makistes. Venez, même si vous n'avez pas de drapeau, venez, on a des drapeaux. Soyez présents pour la Kabylie, pour dire qu'on est la Kabylie, elle a sa voix en Algérie. Même si vous n'êtes pas du MAK. Venez, on soutient. Venez, on vous donnera des drapeaux. Venez pour nous soutenir face à ces vendus de KDS. Nous avons été humiliés devant les Arabes. Voilà. Akka, ya gma, voilà. Ad nsali, tanemmirt-nwen. Eh ben, tanemmirt-nwen, et soyez au rendez-vous dimanche à partir de midi. De toute façon, dimanche, akk les drapeaux Lezzayer, ad tmarkim les pancartes comme quoi drapeau Lezzayer algérien a été conçu, a été fabriqué, a été créé, a été cousu par Émilie Lhadj en collaboration. Émilie-agi, c'est une Italienne, franco-italienne, d ta i d-ixedmen drapeau-agi avec la collaboration des Turcs. On n'a rien à voir avec. Drapeau imaziɣen i d ṣṣeḥ. Drapeau-agi-nsen, ilaq ad thedrem ɣef annect-a, ilaq les médias, tura, ilaq ad ten-tneǧɛem bac akken ad hedren ɣef annect-a. C'est le moment. Eh ben, nekkni, c'est notre travail. La semaine prochaine, c'est mon travail. Les médias, on va les tirer vers nous. Et mon drapeau, il est toujours à côté de moi. Tanemmirt-nwen, bonne soirée, bon courage. Allez, vive la Kabylie. Vive la Kabylie. Ad nsali Ṣayeb Muḥemmed. Ṣayeb, Ṣayeb, ulac-ik a Ṣayeb, ayen akka. Ṣayeb, Ṣayeb, ulac-ik a gma. Ṣayeb, acḥal ayagi niqal ça va, ça va, akka dagi. Non, tu n'es pas là, Ṣayeb. Walid Bedar, beẓẓan ka txedmeḍ, ffeɣ, tkecmeḍ-d ahat, ad d-taliḍ ar ɣur-i. Ah, bon, nxedmeɣ kan 5 minutes kan, kul yiwen 5 minutes, bɣan ad hedren. Azul fell-ak a Walid. Allô. Azul fell-ak a Walid. Ṣaḥit a Dda Ḥmed. Ça va, labas. I keččini? Nekkini wellah ar aql-i am imɣaren. I kečč? Aql-aɣ akken yebɣa Rebbi. Ilha, ih. Nekk aql-i am imɣaren i Iḍ-a thedreḍ ɣef Ferḥat Imaziɣen, swaswa ayen akka d-tenniḍ arkuli fell-as. Oui. Mais wagi yebɣa ad yeddivizi tamurt. Ala, ur yebɣi ara ad yeddivizi tamurt. Un État fédéral, ça veut pas dire diviser. Tura ma teɣriḍ neɣ ur teɣriḍ ara? Cwiya. Tura ma tebɣiḍ, bon, xedmeɣ déjà un État fédéral d acu-tt. Marikan, c'est un État fédéral. L'Autriche, c'est un État fédéral. L'Allemagne, c'est un État fédéral. La Suisse, c'est un État fédéral. Lhend, un État fédéral. Anta nniḍen tura? Akk les pays réunis, c'est des États fédéraux. Ad tesɛuḍ le président-inek, ad tesɛuḍ kullec, ad tesɛuḍ kullec, meɛna tettekkiḍ di les richesses di tmurt-nni, y a pas de problème. L'État fédéral, l'Allemagne, c'est un État fédéral. Tu vois? Mais ur zmir ara ad d-yili ccɣel-agi. Ad yili, acuɣer ur yettili ara, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. L'Algérie, c'est le plus grand pays du monde. Ama di la Ula d Meɛṭub Lwennas, ad t-yerḥem Ṛebbi, ur yezmir ara kan ɣef wannect-agi. Meɛṭub Lwennas yenna-ak ddwa s ad ncerreg tamurt. Semmeḥ-iyi kan ad k-d-iniɣ. L'État fédéral, ça veut pas dire ad tcerrgeḍ tamurt, c'est-à-dire ur tettekkiḍ ara les richesses di tmurt. Ala, mačči d wagi umi qqaren l'État fédéral. L'État fédéral, c'est pas divisé. D'ailleurs, De Gaulle, asmi d-iruḥ à la Kabylie, i k-yeqqar: j'espère que je suis le bienvenu au pays des Kabyles. Nous, c'est un pays. La Kabylie, c'est un pays. Bien sûr, c'est un pays. Normalement, drapeau-nneɣ weḥd-neɣ. Semmeḥ-iyi, xaṭi. Ur ilaq ara ad tesseɣlaḍem iman-nwen annect-agi. Un État fédéral, ukan qqareɣ Marikan, ukan mačči État fédéral, ur tettṛuyusi ara. L'Autriche, c'est un État fédéral. La Suisse, c'est un État fédéral. L'Allemagne, c'est un État fédéral. Ẓran zeɛma État fédéral neɣ ala? Lhend, État fédéral. Acu nniḍen? Ini-d n'importe quel pays i réussin, c'est des États fédéraux. Kul yiwen, kul la région, zemreɣ ad d-iniɣ kul la région tesɛa l'État-ines, tesɛa le président-ines, tesɛa ayen, mais tamurt kamel, nsen ttekkin akk di les richesses. I tamurt-agi felqen-tt a Dda Ḥma, felqen-tt. Ur ttfelliqen ara. Mais l'État fédéral, il ne divise pas. L'État fédéral, au contraire, il réunit. Acḥal i yuzzel Meɛṭub Lwennas ɣef teqbaylit, ɣef tmaziɣt, acḥal, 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 rien du tout, rien, acḥal akk. Non, nniɣ-ak ur smeḥsis ara win akken i supporti niqal, win at Meqqran Ayt Lɛerbi, isem-is tura uɣyul-nni, ɛerqi isem-is tura, amilitar-nni. Ḍahar akken isem-is, ẓriɣ. Il n'a pas compris, ça veut dire quoi, fédéral? État fédéral, l'autonomie, l'État fédéral, winat, mačči d annect-agi ttxemmimem kunwi, ad cerrgeɣ tamurt, neɣ ad tesɛuḍ Leqran-ik ma d ineslem i telliḍ, ad tesɛuḍ l'église-inek ma d chrétien i telliḍ, ad tesɛuḍ les droits-inek akken yebɣa, c'est-à-dire xaṭer bon, donc, kul yiwen ad yetbeɛ abrid i s-iɛeǧben, donc un individu neɣ un être humain, il a des droits, il a des obligations, il a des devoirs. C'est une règle dans la vie. Donc, xas c'est un État fédéral, tu as des devoirs à faire, tu as des obligations à faire, tu as des droits. Voilà, c'est ça un État fédéral. Ouais, mais, umbeɛd, un État fédéral, tu n'as pas besoin de visa bac ad truḥeḍ ar Lezzayer. Non, loin de là. Bien sûr. Am tura ṭṭfeḍ tura i l'Allemagne, zik-nni axaṭer ur ẓriɣ ma tecfiḍ-d keččini, tella le RDA, tella le RFA. Armi d asmi kksen le mur de Berlin-nni, i tuɣal le RFA, le RDA, tuɣal d le RFA, République fédérale allemande. Zik-nni, République démocratique allemande, RDA, après, RDA-nni. Après, tura, c'est des États fédéraux. Mais yiwet riche, yiwet mačči riche. Non, voilà. Kul la région tesɛa président-ines, tesɛa, mais akk l'Allemagne ttekkint i les ressources. Kul yiwen ad t-yaweḍ lḥeqq-is. Am nekkni tura, xas Ṣṣeḥra yeṭṭef-itt wabɛaḍ président, awa, tesɛiḍ pétrole, ruḥ a sidi, ḥareq ddin Ṛebbi-inek. Abla Ṛebbi-inek ma tewwiḍ azemmur, a sidi. Abla Ṛebbi-inek ma teččiḍ iniɣman. Abla Ṛebbi-inek ma tkecmeḍ la Kabylie. Abla Ṛebbi-inek ma truḥeḍ ar lebḥer Uẓeffun. Nesɛa la côte, attention. D ṣṣeḥ. Abla Ṛebbi-inek ma tuliḍ ar Ǧerǧer ad txedmeḍ leski. Tesɛa Ṣṣeḥra. Ačč lpiṭrul-ik i ɛeddin yemma-k. Abla Ṛebbi-inek, ma ur tefkiḍ ara lpiṭrul, ma tkecmeḍ Ǧerǧer. Ma ur tefkiḍ ara lpiṭrul, ma teččiḍ iniɣman. Ma ur tefkiḍ ara lpiṭrul, ma truḥeḍ ar Uẓeffun. Ma truḥeḍ ar Bgayet. Ma truḥeḍ ad twaliḍ Ticci, ad twaliḍ tilawin, ad twaliḍ ddin Ṛebbi n yemma-k. Ad tawḍeḍ ssuq lmudun i Ṣṣeḥra. Wellah ar tura, ɛemmi Ḥmed, kulci yexleḍ, kulci ayen tewwet kan, kkaten kan lɣaci, kkaten kan. Non, ilaq ad teẓrem belli un État fédéral, non, kini, wellah, ad d-iniɣ ṣṣeḥ, je suis pas, yeɛni, du côté du MAK, neɣ acu, neɣ acu, as-tini Mḥemmed Aberkan, le MAK, neɣ, mačči d annect-nni. Meɛna ayen yellan, yella. Ayen yelhan, yelha. Ay, riḥ. Ayen yelhan, yelha. Ttwaliɣ timura iruysin, Ma d-iniɣ l'Autriche, a winna, l'Autriche, ur tifeḍ ara kečč l'Autriche, ur tifeḍ ara kečč la Suisse, ur tifeḍ ara kečč l'Allemagne. Tifeḍ l'Allemagne keččini, tifeḍ Fransa keččini, tifeḍ Lhend keččini. Ur tennif ara quand même. Ar ṣṣeḥ, Allah, ar ccɣel-agi ḥeqq Rebbi ar ṣṣeḥ. Donc, on est le dernier. L'Algérie, c'est un grand pays déjà. C'est un grand pays, c'est un pays qui mérite des États fédéraux. Parce que, non, mulac,